Gregory, tranquilo, hermano, yo me ocupo. Son de los míos y si no compran, se largan. Justo lo que buscaba. Justo lo que buscaba. Bonito color. Sí, si vas de rapero. Joder. Buenas tardes, amigos. Me llamo Alan Morris y si hay algo que puedo hacer por vosotros, soy vuestro hombre. ¡Leche, tío! ¿Es el nuevo 993 Turbo? En realidad es el 993 Carrera. ¡Coño! 8 cilindros, ¿no? 600 caballos de potencia. Son 6 cilindros y 475 caballos. Pues eso. ¿Te importaría no apoyarte en el...? ¡Joder! Con este seguro que me ligo a las gemelas. Este es el coche, Hola, señora tío. Johnson, ¿cómo está? ¡Oh, sí, joder! Menudo culazo tiene. Tengo algo para usted, señora Johnson. Oye, aquí no puedes poner música. ¿Quieres apagarla, por favor? ¿Puedes apagar la música, por favor? Haz el favor de apagar esa música, hermano. ¿Puedes apagarla, por favor? Apaga esa música, hermano. No me oyes, ¿quieres apagar la música, por favor? ¡Apágala! ¡Ritmo! No es ningún juguete. La señora Johnson estaba meneando el culo. Señora Johnson, menee ese culo, nena, menéelo. Lo siento. Oye, tío, ¿puedo ir a dar un voltio? O sea, ¿salir a probarlo? Lo siento, nuestra política no permite las pruebas. ¿Y tener un detalle con un hermano qué? Un detalle con un hermano. Nuestro coche más barato cuesta $75.000. ¿Solo? Me cabe la cabeza, ¿lo pillas? Tío. Despacio. Es este. Sí, señor. Sí, ¿ves? Mi amigo tiene gusto. Sí, claro, no es tonto. Joder. ¿Te gusta? Tío, menudo buga, colega. ¿Cuánto cuesta este? ¿200? 285. Te la deben mamar de coña por 285. Solo hay 7 como este a la venta en los Estados Unidos. ¿Tantos? Tío, abre el capó. Quiero ver esos 285. Ese es el capó. Ese es el maletero. Da igual. Arráncalo, tío. No, lo siento, es nuestra política. No puedes arrancar el coche. Son las normas, lo siento. ¿Pero qué demonios haces? Tú. ¿Quieres apagar el motor? ¿Quieres apagar el motor de los cojones, coño? No hace falta gritar. Solo hay que pedirlo. Se obtienen mejores resultados. Por favor, ¿queréis iros? No. Quiero este. A menos que quieras pasarte el resto de la vida pagándolo, te sugiero que... Yo te sugiero que empieces con el papeleo. ¿Qué se habrán creído? Dios mío. Ahí hay 300. No olvides darle la comisión. ¿A él? No. Quédate el cambio. Quizá me equivoqué. Somos colegas. Quizá me llevé una impresión equivocada. ¡Colegas! ¡Soy vuestro hombre! ¿Qué haces, tío? ¡Siéntate! No puedo permitir que me pares. Esta noche es importante.